Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen Khorsing Terang ingjarkap flyover pen chenglok kaprek prek kachingthur asaimu kangpu pon. Nilip block pen keklem pon Amrit Sarovar scheme ningkan kethom chokdet simi aron ateng pen keklem patang pon memedet. Lin throksikep ra isi achondon pen bangkethom atum Dillai raikom sakhi diding kachingnang. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. There niphai kre-isi arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu an nangsunsi Khorsing Terang ingjarkap flyover, Diphu Cancer Center, Diphu Town Lake, KASA B Langvek swimming pool, Mahatma Gandhi Amil Beri pen Lumding Road University campus an tovar krongphli atovar simi ingpu ponlo. Lapen ke Langvoku along simi Sainik School, Hostel and Tourism Management Institute Diphu pen chenglok suri isi ra pharo hini ra throksikep ra kethom akuti atangka pen Karbi Anglong along simi kachingthur asaimu keklem pon thuji aphansi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen puthot long isom pon thu. Labangso chingthur asaimu ingpu pondet lapen ke long isom pondet pen aphi abangke Diphu Taralangso Rangsina Sarpo ahongjai along simi rat ameipi pado pon. Labangso rat ameipi along pen simi Karbi Honghari along chorkhi chophejo, nimrokom kerim mate kurusar pen chenglok charhepi atum aphan simi inut along suri kep atangka chek lo simi pi pajir pon thu. Labangso amei along simi aluhi aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLAs, EMs, MAC lapen ke ke-ongdung Karbi Anglong arat ta chetongdun. Diphu flyover, tovar lapen ke Diphu Cancer Center pen chenglok ongdung kachingthur asaimu simi ingpu pon longlo. Lapen Sainik School simi prapjin pen kekim kerang ponji aphan simi long isom pon-etlo pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke thengno ningje pon. আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বাবে এটা অতি আনন্দৰ দিন। প্ৰায় 1 কিলোমিটাৰ 200 মিটাৰৰ সুন্দৰ উৰণীয়া সেতু এখন ডিফু টাউনত আজি উদ্বোধন হ'ল। ডিফু টাউনত যান জঁট বহু পৰিমাণে কমি যাব। প্ৰায় 228 কোটি টকা আমি এই ফ্লাইঅভাৰখনৰ বাবে খৰচ কৰিছিলোঁ। কাৰ্বি আংলঙত state of art cancer হস্পিটেলৰ আজি উদ্বোধন হ'ল, য'ত লাইনেক মেচিন, পেট চিটিৰ দৰে দুৰ্লভ ইকুইপমেণ্টটো ইয়াত আজি সংস্থাপিত কৰা হৈছে। মই নাভাবোঁ যে উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল বা পূৰ্বাঞ্চলৰ কোনোবা জিলাত ইমান ডাঙৰ সুবিধা আছে। প্ৰায় 270 কোটি টকা খৰচ কৰি আজি আমি ডিফু cancer centre inaugurate কৰিলোঁ। ডিফু কেঞ্চাৰ চেণ্টাৰত খুব সোনকালে আমি BSc nursing কোৰ্চো আৰম্ভ কৰিম। ইয়াৰ উপৰিও আপোনালোকে জানে, অসমৰ ফাৰ্ষ্ট সৈনিক স্কুল গোৱালপাৰা জিলাত আছিল মৰনৈ। আজি ছেকেণ্ড সৈনিক স্কুল 300 ক্ৰ'ৰ্ছ খৰচ কৰি আমি ডিফুত বা কাৰ্বি আংলং জিলাত নিৰ্মাণৰ কাম আৰম্ভ কৰিছোঁ। খেৰণিৰ পৰা জিৰিকিন্দাং, ডিফুৰ পৰা ধনশিৰি, ডংকামংকাৰ পৰা কুঠৰীলৈ যিবিলাক ৰাস্তা কেতিয়াবা হ'ব বুলি আমি ভাবিবও পৰা নাছিলোঁ, আজি তাৰো উদ্বোধন হ'ল। প্ৰায় 1000 কোটি টকাৰ সমপৰিমাণৰ উন্নয়নমূলক কাম আজি কাৰ্বি আংলঙত হ'ল। মই কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজক অভিনন্দন জনাইছোঁ। Diphu Cancer Center alongsi Karbi Anglong ariso ejang atum aphansi phan pharo isi amat voreng anghoi kipi pon lam nangji pu kachesong abangke chokche. Athe kachesong abangke chokche, kachesong abangke ington pon nangji. Labangso kachesong labangke non kachiri bom BJP sorkar atum kachingthur asaimu keklem pon along ikham khedunlo pusi alangli pen te jong pon. APHLC retired J I Kathar pen keja pon lin abangke ington pon nangpu puta alangli jong pon. Labangso Diphu Cancer Center along abangke Karbi Anglong along kedo ongdung kedukvok atum sitame cancer keso kachelong atum aphan sitame angtan pensi kechelang damji aphan kesung dokok ajoine pensi halahai kesung keboidet cancer keso kachelong atum aphan matha ponsi labangso Diphu Cancer Center sitame ingpu ponlo pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen ningje pon. মই কওঁ, প্ৰতিবাদ যেতিয়া পাহৰিব, তেতিয়া ডেভেলপমেণ্ট হ'ব। Third grade, fourth grade লাগে নে কেঞ্চাৰ ট্ৰিটমেণ্ট লাগে? যদি আন্দোলন কৰে, ইয়াৰ পৰা ভাগি যাব। গতিকে আমি যেনেকে অসমত আন্দোলন বন্ধ কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙতো এই বস্তুটো বন্ধ হ'ব লাগিব। কাৰ্বি আংলঙত মেডিকেল কলেজ হৈছে, ইয়াত ডাক্তৰ হ'ব লাগে, নাৰ্ছ হ'ব লাগে, ইয়াতেতো ইয়াৰ মানুহে কাম কৰিব। কিন্তু যদি এইবিলাক হৈছে লেফটিষ্ট ইছ্যু, কিবা এটা ভাল কাম হ'লে তাত বেলেগ এটা পাক লগাই দিয়া, এইবিলাক কৰিলে কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে ক'ত যাব লাগিব? গুৱাহাটীত ট্ৰিটমেণ্ট ল'ব যাব লাগিব, 2 লাখ টকা খৰচ কৰিব লাগিব, হয় নে নহয়? গতিকে কাৰ্বি আংলঙত 700 কেঞ্চাৰ পেচেণ্ট আছে। আজি আমি তেওঁলোকৰ কথাহে চিন্তা কৰিব লাগিব। নাই, তেখেতক প্ৰতিবাদ কৰাটো না, প্ৰতিবাদ কৰাটো ভাল নহয় আৰু মই প্ৰতিবাদ প্ৰতিবাদ ভাল নাপাওঁ, এইটো আপোনালোকে জানে। 100%, 100%। 100 কিয়, 200% হওক, কিন্তু প্ৰতিবাদ বস্তুটো মই ভাল নাপাওঁ। আৰু সেইটো নাই হোৱাৰ কাৰণে অসমত আজি ইমান ডেভেলপ হৈছে। এইবিলাক কাথাৰ ষ্টাইল হয় আৰু এইটো ষ্টাইলত আমি নাথাকোঁ। ছাৰ, ফেচবুক যোগে ঠিক আছে? ছাৰ, ফেচবুক যোগে আজি এইবিলাকত ইণ্টাৰেষ্ট নাই। ছাৰ, ডিফুত যদি এইবিলাক হৈ থাকে, কোনো ইনষ্টিটিউট নাহিব। এনেই মানুহে ইয়াত কাম পাব, কোনে গুৱাহাটীৰ পৰা ইয়াত কাম কৰিব আহিব? ইয়াৰ মানুহে কাম পাব। মানুহেতো গুৱাহাটীত ইমান হস্পিটেল হৈছে, মানুহেতো গুৱাহাটীতে কাম কৰিব, তাৰ পৰাতো নাহে। কিন্তু অংকলজিষ্টটো বনাব লাগিব। ছাৰ, শ্ৰীৰামপুৰ। হয় নে নহয়? সেইকাৰণে এইবিলাক আগত এমএলঅ'ৰ দিনত, কাথাৰৰ দিনত যিবিলাক আন্দোলন আছিল, সেইবিলাক বন্ধ কৰিব লাগিব, যদি আমি কাৰ্বি আংলঙক ডেভেলপ কৰাব খোজোঁ। তেখেতৰ মৃত্যুত মই গভীৰ শোক প্ৰকাশ কৰিছোঁ। তেখেত আমাৰ সকলোৰে পূজনীয়। Nilip MAC constituency keparlo apot Nilip block pen Amrit Sarovar scheme pen semi Sar Nambar Ronghang arong along semi keklem ponji aphan kedamtang 2023 aningkan ahut pensi long isom ponlo. Long isom pondet pen aphi abangke asai semi keklem pon pangcheng ponlo. Bonta keklem pon nangji aron ateng pen ke kalidetlo. Athe labangso Amrit Sarovar scheme pen ateng lo putangte boundary wall mate paisong semi selam pon-etlo pusi alulong paklang ponlo. Lapen thengpi aklim semi ipon bomlo pusi jong ponlo. Bonsemi ahok ahak lapen ke labangso adim along abangke non abangke angton pen abangke choklim kalilang. Athe lapu non boundary wall semi selam ponpe pinlang lapen thengpi thengphrang semi ke-e kesom pon semi thek pon longlelang. Lasi prapjin pen lahai asai amu aron ateng pen keklem pon pameji aphansi rat asai klembangphu Panong Phangcho pen chiningri pon. Dillai raikom saikhi atum pen arnivang semi naga checking along keton kelang lapen kiri kekruk asai keklem bom ason thakthaksi. Raikom saikhi atum pen labangso naga checking along keton kelang lapen kiri kekruk asai keklem bom apor ahutsi ihum akar AS02 AN 6296 Dimapur anat pen Manja anat kedam bom ahut pensi raikom saikhi atum pen labangso akar aphan semi pasang dunlo. Labangso akar along semi raikom saikhi atum pen kiri tarlip asai deng ponsi labangso akar along pen semi plastic pen keporhet ahom semi long ponlo. Lapen labangso plastic ahom along pen semi chondon arak semi lin 91 an long ponlo. Bangso chondon ador hithi khula along ke lakh 2 an ador susi pusi pachini ponlo. Labangso chondon pen kachenangchek atum labangke Muhammad Talsi Talukdar, Muhammad Yusuf Ali lapen ke Muhammad Usef Hussain labang athom semi Lanka Hojai asor pusi pangthek ponlo. Labangso chondon pen kachenangchek bang athom atum aphan semi raikom saikhi atum pen chepredeng ponsi pathek tha pon thotsi non karju pathek toro asai semi klem pon bomlo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si domi thakmi, kardom.